Bia kɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kä ner yɛn diaal kɛ mal bä kɛ bendun kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ji̱ ram mi jadid bi go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱rɛ ji̱n bä bi jɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lääri ti̱ti̱ bi kul ci gua̱thdan wä kɛ thi̱n, la lääri gɔw kɛn ɛlɔ̱ŋ. Mɛn lääri ban liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn ba la̱t yɛ kɛ thok nɛn ti naath, ca lat nɛnɛ. Ji̱ luaak Kuɔth Catholic cikɛ naath naŋ ciënkiɛn kɛ rɛy yiër. Naath tin te kä Palush kɛ kui̱ köör in ci tuɔɔk kä Sudan. Ŋäc kɔn min ci rɔ la̱t kä Sudan, nɛmɛ jɛn ca lat. Ku la luäŋ mi di̱i̱t ci kɛn thopä kɛn ji̱ Catholic jɛn ban guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn luaak Kuɔth Catholic cɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa rialikä ɛn täämɛ. La kɛn naath ci cop kɛ 103 kɛnɛ kuakiɛn kɛɛl ɛ ko̱o̱t kɛ bonikiɛn, ba kɛ naŋ wec ɛn wä kɛ thi̱n. Ci mi guic ɛn gua̱a̱th ɛmɛ tekɛ rɛy border kɛn nɛy diaal ti naŋ kɛ gua̱a̱thdan wä kɛ thi̱n. Lar kɛn ɛn ɣöö ci lɔcda jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ nenda kɛ naath tin ci gäk kä Maluth, tin go̱o̱r wä kä Fashoda County, tin go̱o̱r wä kä Akobo County, kɛnɛ tin go̱o̱r wä kä Malakal, ɛ wä kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn, rɛy wec kä South Sudan, ɛ kɛn ci lɔcda jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ nenda kɛ kɛ, kiɛ kɛ cuɔ̱c in cuc kɛ kɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɛn cu kɛn ɛ cu guic ɛn ɣöö bi kɛn naath tɔ̱tɔ̱ luäk, ci kɛn la̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ tuɔɔkni kɛ jiɛc la̱t, ɛn täämɛ ŋot kɛ thi̱n, deeth kɛ naath kɛ rɛy yiëri kɛ bonikiɛn. Lakin ɛ jiɛn bä bikɛ wäni käräŋ wa naath tin cuc wɛɛth thi̱n. Ɛn bo̱t lakin lat kɛn ɛn ɣöö la naŋ kɛ ni naath ti cop kɛ 70, ɛ wä kä 300 kɛ kuakiɛn kɛɛl. Lat kɛn ɣöö ben ɛnɛ mɛ la riɛk ɛn jiäk kɛnɛ kiɛ mɛ la cuɔ̱c ɛn jiäk kɛnɛ ɛn rɛy ɛ ɣöth ɛn nɛmɛ kiɛ luäk ɛ thop kɛnɛ ɣöö nɛ kɛn bonikiɛn tin kɔn ɛ kap kɛn naath kɛ kɛ. Gua̱thni ti naŋ kɛn kɛ thi̱n rɛy wi̱i̱n ti go̱o̱r rɛy wec kä South Sudan kɛ rɛy yiëri. Ɛ thil jiäth ɛmɛndanɛ te thi̱n. Ɛ jiäth kiɛ petroleum ɛndanɛ kualɛ la piɛkɛ kä kɛn boni mɛn dee na kul naŋ gua̱thni kɔ̱kiɛn kɛ jɛ ci kɛn la rɔ dakä. Kɛ ɣöö ca kokdɛ ca jɛ yuɔth nhiam. Nɔmɔ lat kɛn ɣöö ɛ kɛl mi cuc kɛ ɛn täämɛ rɛy wec kä South Sudan gua̱thdan luäk kɛ naath thi̱n. Ca luäk mi te ce̱tkɛ nɛmɛ ca jɛ thop, nɛy tin kɔn kiɛ luaak Kuɔth Catholic Church, kɛ ɣöö go̱rkɛ nɔ bikɛ nɛy diaal kɔn cuc tin bëë rɛy ko̱r kä Sudan bi kɛn kɛ luäk. Ɛn täämɛ la kɛn nɛy ti cop kɛ 70 wä 300 la kɛn ka naŋ kɛn kɛ wi̱i̱nikiɛn kɔn, tin bikɛ wä cieŋ thi̱n kiɛ wi̱i̱ni tin kɔn tin tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ tek kɔn kɛ wi̱i̱ te wä naath thi̱n kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ naŋ kɛ nɛy tin kɔn tin jiɛn rɛy wec kä Sudan naŋ kɛ thi̱n kɛ kui̱ ko̱rdan ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Sudan ŋotdɛ macdɛ tueethdɛ cu mɛn täämɛ ŋotdɛ ka̱n päl piny kiɛ ka̱n ka̱p cuɔ̱ŋ. Cieŋ ni mɛn ca lat ɣöö ca jɛ, ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ kɔn in da̱ŋ bärɔw kiɛ kɛ kɔr juɔkä. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱r ji̱n bi subscribe kiɛ go̱o̱r ji̱n bä bi jɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal.